Lamma Rebbi d lemzi fell-awen. Aql-aɣ deg umkan imi qqaren Laṣṣaṣ. Laṣṣaṣ akini tura, d akini, Laṣṣaṣ meɛruf nekkni, tarix, c'est de triste mémoire, iɛedda lbaṭel daki, lbaṭel n Fransa, bien sûr, di ssawra-nni. Donc, tura, bon, bien sûr, teqqel c'est un parc communal, i la commune. Mais cela n'empêche pas ad d-nesmekti belli tarix ur yezmir ara ad t-yettu umkan-agi yiwen. Ad nruḥ ad naweḍ ayma d tasraft-inna, ad tt-id-waliɣ une dernière fois, ad tt-id-filmiɣ kan akka. Voilà, hadi. Teggra-d yiwet, d amkan, tasraft anda sṭurturin dakini deg winat, i Laṣṣaṣ, Laṣṣaṣ n zik. Donc, akini tura, c'est des dépendances akked la commune. Ma d dakini, ha-tt-a tesraft anda yeḍra ubaxix, imjahden yemmuten d wid yettuɛedben, cfan-as ɣef umkan akini. Voilà, ata usawen-inna d tagariṭ i ukessar akini. Voilà, malheureusement, ur nesɛi ara l'éclairage bac ad d-neṭṭef amkan akini. Ur sxedmen ara trisiti akka bac ad d-iruḥ. C'est dommage. Ad t-id-nfilmi. Lmuhim, deg umkan akini, daxel akini, yettɛeddiben wid yeṭṭfen, les révolutionnaires, les combattants de la révolution, voilà, usawen-agi d tagariṭ. Tɛassa, tettbin-d ar berra. Voilà. Yeɛni yiwen, ilaq ara yiwen ad s-yini kan akka Laṣṣaṣ, c'est rien du tout. C'est quelque chose de pénible i wid ijerrmen lmeḥna-ines dakini. Ttawin-d ula d lxalat ar dakini, ɛedben-tent, uqmen-tent, voilà. Aba, tanemmirt.